Kodok India, Hopobatrachus tigerinus, adalah spesies katak besar yang juga dikenal sebagai kodok Asia. Katak unik ini dapat ditemukan di beberapa wilayah di antaranya daratan Myanmar, Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, dan Nepal. Jenis katak ini menyukai habitat dengan perairan yang bersih dan daratan yang basah sebagai tempat untuk hidup. Indian bullfrog sebenarnya tidaklah berwarna kuning, melainkan berwarna coklat dengan corak atau garis pada bagian punggungnya. Namun sang jantan kemudian akan berubah warna menjadi kuning cerah dengan kantung suara yang menggembung berwarna biru tua cemerlang untuk menarik perhatian sang betina. Perubahan warna ini terjadi selama musim kawin di musim hujan. Jika biasanya kita akan waspada dengan jenis katak berwarna cerah karena umumnya beracun. Namun lain halnya dengan Indian bullfrog. Meskipun warnanya cerah, katak ini tidaklah beracun, bahkan kadang dijadikan bahan konsumsi oleh manusia. Jenis katak ini memiliki ukuran tubuh yang besar dan termasuk jenis katak yang rakus karena memakan hampir apa saja yang bisa masuk ke mulutnya. Bahkan berudu dari Indian bullfrog ini juga cukup berbahaya karena seringkali memangsa berudu katak dari jenis lain.